Mi diga, cosa che gaveva sentìo dir dai veci? Sempre che trovava fin dentro qua, da drio del giardin, dopo che va da Bove, lì, da drio del giardin de Franchetti, ora? Ah, sì? E dopo i ga scominsià a catar sti radici, e dopo so va da Bove, che dopo momenti lì, al caldo, qualche parte, in stala, si vien bianchi, insoma. Parché invece so stà deso da De Pieri, diseva che li trovava davanti de Reali, vicin a Vila Reali. Ma mi no so più, i ga trovai drio sta riva. De? Drio el Taraio là, drio, ancora i ani, da Franchetti, sì, su rive, i ga dito, i ga trovai. Dopo che i ga trovai da Bore, pure, sì, invece De Pieri dixe che in Val de Bore mai sentìo nominar. Anche varda qua le altre riunioni che sta fato qua, ultime qua che sono e mostre, e me spiega, che xe ancora dei libri che De Pieri, come se ciama? Bruno. De che clase xeo? 28. Ma me dixe l'origine ora de sto raicio roso, secondo te? L'origine, beh, parché come go sentìo mi i veci disevano, i abitava, come che digo, a Treviso, vicin a Val de Bore, che gera da ca, proprio drio la ferovia. E abitavo, e gera Val de Bore co le piantine, no? E lori faseva i ortolani, insoma. E i ga trovà sta piantina fora de na combina, e i ga cominsià a levar sta piantina, na piantina strana, insoma, no? Dopo i ga cominsià a fare l'inbiancamento e xe vegnù fora sto radicio roso, e manco come che go sentìo mi. A piantina la ga trovà in Val de Bore o sopra? No, no, i veci de Pieri, insoma. Proprio i veci, i veci vegneva da Treviso, insoma, da sto San Zen che se dixe, che gera da Val de Bore. Lu ga senpre sentìo dire anca da so papà, ora, da so nono? Ara che el paese de Roson xe nato radicio. I veci te dirà, orco can, e i samisi xe vegnui fora da Val de Bore a volta. El vecio Val de Bore. E dopo vanti, senpre, E dove le ga trovà, Val de Bore? Ma, sa che xe un coso, i usa eser tedesco, Val de Bore. E là no se sa come che sti radici, eco, scominsia a metere un toco uno, un toco quel'altro, dopo i scominsia a, beh, i gera boni, ma mi ricordo. Lu ga senpre sentìo dir qua, Dosson. Parché qua xe a tera anca che vien el radicio bon, qua Dosson. I so veci cosa disevi de sto raicio? E dixe che vien fora Val de Bore, oh. Ma dixe che vien portà un frate, digo, no, qua. Come sentìo dir? Chi, lu, come sentìo dir? Ah, no, mi no sento dir. Dei so veci, cosa disevi de sto raicio? Ah, mi veci, mi, par conto suo, e sta. Ma deso mi sentìo deso che sto andando in Bore. No, senpre lì, dixe, senpre che vien fora Val de Bore, ma Oh. Che ga portà sta... E el frate, cosa xe sta storia del frate? El frate, la storia del frate che gera qua, un coi permesi, due cose, e i ga date a chi che gera frate, qua, mi no so, i ga cominsià. Sto frate. Sto frate, sì, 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 no so, e diseva. De che clase xeo? Del 28. L'origine de sto raicio, da dove salta fora? Ma, mi go senpre sentìo che salta fora da Dosson. L'è proprio l'origine, e prime semense, mi parlando co quei da Dosson, che so senpre stà a contato parché me mojer gera da Dosson, e prime proprio semense le ga portà Val de Bore, no so da dove, no so da cosa. Ma cusì na storia, no so, qualchedun? No, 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 no. Da Dosson, da Val de Bore? No, xe stà i Biscari, xe stà i Bologna, xe stà un poche de fameje, però i semense che ga procurà ancora Val de Bore. Valtri qua, quando gavìo scominsià a... Ah, radicio, sentìo radicio, fa conto che gavemo scominsià sul 52, 53. Ah, no prima? No.